Omo kok thik je ang nogo tongphuru hinkhe nighty chumui tongo. Omo kok bo thik je ang kasa thora mano twi tongo. Hai hwnwi le joto borok le ano le bai le ringla. Ang tini nono sai khwnamnai ani real boyes bwswk bo. Ang hinkhe 25. Ani sai chwrai rok hinkhe ano bai ringma kok kwrwi. Hapha ang bai sa baksa rok, ang se okra rok le ha bai ta ring bai si de. Chi. Chwrai bo sani aka. Bai ador rwui phano bai ringma tele tongo. Hapha hai bai mang ringjak ang hai buri chwngma hai kasa ma sugo. Omo kok thik je ang fashion rwngya. Ang omo kok bo thik je ang hai haiya ma khe tongo. Hai hwnwi le hai. Ako nukjakmani se buri chwk tang bo to bai ring bai le hangka. Ako tabuk le ani boyes ma bai le hatang, si bai le hatang. Je anse okra rok, anse chakra rok hinkhe ano bai ta ringdi. Friend takhuk pha homa ble. Bai phu bai. Je anse chwrai rok ba bai ring bai di ta. Amung sang je chwrai rok bai ring mano hinkhe. Haba ha bura ma ha se ha. O, agini kok sama tha sama sibo. Sai sama khna rok. Teha chwrai phuru Durga Puja o mela naina thang phuru masa borok no hai tei wngjagwi loge ni loge ta hakhe loge bai loge wnglaiwi loge bai khe hinlai phiwi se loge khalaimani ta. Hinkhe ba bono kisa ang choice wngkha laha ta bo se kok saima se bai hwnjak khe ba. Hai jeno choice wngkha o borok se bai ring rok khe bahai rwchapmung se moito tha sama se. O age ni Hindi rwchapmung. दिल के अरमां आंसुओं में बह गए। Ako se bwrwi hai ma tamo bai ring la hanaka. Hai hwnkhe ba paksa sola rok. Je aswk puri se phaswk lang thung bwrwi hai teno hwnkhe hai se flirt khai bai teo. Ang bwrwi hai ma tang ba hakhe ano khe bai ring tela hakhe ang bo sibo o chwla no tomung chaya chasok la ang bo bai mili liya. Ang hwnmani kok no norok beha chalaiya na. Naini lai di, waisa waisa le ma khonai sini rok bo haini. Chwla rok bwrwi ha thayano hwnkhe swkang hai bai se ring se nagra bo. Bwsai chwrai wngthung, bwsai okra wngthung. Kwrwi kwrwi ni. Jero hwnkhe bwrwi, o, jero hwnkhe hwnsino bwrwi kaham rokno hwnkhe jeswk pha se okra chakra wnglang. Bai se ring teiya. Flirt khai bai tei bai mani. Chi. Ama tai chwla rokno kwbangma burung burung nukha. Kaham rok, kwbwi kwbwi hajakna ha borok rok ba, chwrai wngthung, okra wngthung, age ni mungsa se limitations kwrwi hajakmani bo hakhe chwng nukjago. Boni kaisa example hinkhe chini bai Priyanka Chopra tei bai Anushka Sharma, borok okra mangsi ble boni bwsai sai. Nable? Tei agini jugo ba ang ba je nukmani naichu chuchu rok no tei amo ai ama sa sita. Secret bi kor no saima khwnarnai ha kata bo. Baba sai pase a ama okra ko. Tei ani nai bo haino ani chuchu sai okra kuk. Chini chwla rok kha siya ma de, haino de bwhwi okra kisa kha kolok no ma nama kwlai. Jebo mili tongmani se kok na. Joto soino ba wngwi jora o ba. Joto borok ang hakhe uansukgo do, joto borok no kaham mang kaham phai bo thang maya, haya mang khe haya phai bo, haya phai bo thang maya. Haya borok bo kaham wngma jora tongo, kaham borok bo haya wngma jora tongo. Life kolok mang khe ba poder porba wng thang bai sinai na ble. Ani aswk judgmental ta wng bai de. Tama korno sate lang ta. Ih, tama rok sajak laha. Kwbwi twmani, kwbwi twmani nirok ani miya phuruni short horror story no nailaiya bo kaham khe. Aswk views kom wnglang bo. Aswk kosto khaio, aswk kosto khaio. Nirok ano kha haya wngjaya de. Share rok khainai siko ani videos no. Ang bo mwnwi rok no his tong ble. Haiba naisijak bai langma ano. Mwtai le ano khamani se hakhe kharwi rohorla hwnkhe ang ta khaisinai ba. Thwi bo paimaliya ble hakhe bo thwi thai bo kwlaiya ka. Abo je hajaknai rok, hajaknai rokni songkha bangkugo tangba hakhe ang thang tongkha borok se oxygen tangba. Kwbwi hai hwnwi ani sir ni mung, sir no swngwi tongma si ble oxygen hwnma nukjakliya khe oxygen se hwnjakjago age. High class o bo phaila ha, hwnkhe hai ho, ho se. Mwnwi khe tongnai laha se, hapa ma mwnwi laha. Sorry, sir.